Bugün gönüllerimizin sultanının dünyayı şereflendirişinin 1500. seneyi devriyesini idrak ediyoruz. Merhum bir şairimiz Veladeti Nebi'yi şöyle mısralara döküyordu. Arşın kubbelerine adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan, 7 katlı göklerde hak cemalini bulan, evvel ahir yolcusu ya Hazreti Muhammed. Sağanak nur yağmurları inerken 7 kattan, o gece sendin gelen ezel kadar uzaktan, melekler her zerreye müjde verirken haktan, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Sen ki büyük yargıda şefaat müjdecisi, bunca aciz beşerin mahşer günü bekçisi, sen ki Kur'an şahidi, Allah'ın son elçisi, kurtuluş habercisi ya Hazreti